Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн залӗнче Алексей Айхипе тӑваттӑ тата 33 ушкӑнӑн концерчӗ иртрӗ. Алексей, тӗнчипе палӑрнӑ Геннадий Айхин ывӑлӗ. Сӗрме купӑсҫӑ тата композитор Раҫҫейри нумай фильм валли кӗвӗ ҫырса чапа тухнӑ. Алексей Айхипе унӑн ушкӑнӗ тесен ҫамрӑксем те, хӑйпе тантӑшлисем те ӑсне ҫухатаҫҫӗ темелле. Вӑл Шупашкара сайра хутра кӑна концертпа килме вӑхӑт тупаять. Ҫавӑнпах-тӑр пандемие пӑхмасӑр зал тулли куракан. Чир сарӑлнипе килте ларма тивнӗ тапхӑрта Алексей икӗ альбом хатӗрлесе ӗлкӗрнӗ. Вӗсем нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче итлекен патне ҫитӗҫ. Александр Осипов композитор ӗҫтешӗн, паллӑ поэт ывӑлӗн пултарулӑхне ҫапла хак парать. Вӑл хӑй те хӑйӗн ҫулпе кайса хӑйне хӑй паллӑ композитор турӗ. Ман шухӑшпа, унӑн ҫак паян янранисем унсӑрӑн пуҫне Ютуба кӗрес пулсан, ытти ҫӗре кӗрес пулсан унӑн концерчӗсем ҫав тери нумай. Вӑл, мӗнле калас, тӗнчипех паллӑ ҫын халь. Ӗнерӗнех хӑй шутласа кӑларнӑ кӗвӗсене, хӑй шутласа кӑларнӑ музыкӑна хӑй янратать, ӑна унӑн валли нота кирлӗ мар, ним те кирлӗ мар. Ыттисем ун хыҫҫӑн пыраҫҫӗ. Алексей Айхи Шупашкара харӑсах виҫӗ-тӑватӑ проектпа ӗҫленӗ ҫӗртен ерҫӳ тупса пысӑк тунсӑхпа килнӗ. Тепӗр чухне 12 сехет студирен тухмасӑр ӗҫлетпӗр, чунне уҫса каласа пачӗ пире Алексей. Хальхинче тӑваттӑ та 33 ушкӑн нумай пулмасть Мускавра кӑтартнӑ программӑпа килнӗ. Ҫавӑн пекех кивӗ дисксене кӗртнӗ кӗвӗсем тата киномузыка янӑрарӗ. Ҫулларан пуҫласа хӗл ларичченех тепӗр яваплӑ ӗҫ те пулнӑ вӗсен. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче пысӑк экран ҫине кӑларма палӑртнӑ «Белый снег» фильм валли кӗвӗ ҫырмалла. Алексей ӑна кӑҫалах Ҫӗнӗ ҫул кӗрекине лариччен вӗҫлесшӗн. Ку проектри хайлавсене апла чи малтан Шупашкарсем итлерӗҫ. Паян ман ҫамка тӑрласа карӗ, савӑннипе, хумханнипе, пӑлханнипе йӑлт. Чун таҫта космосра, тухӑҫра таҫта вӗҫет. Шухӑшсемпе кӑҫта кӑна ҫитсе килмерӗм пулӗ. Ну, Алексей питӗ пӗчӗккӗ чухне пӗлнӗ те, унта пӗрре те тӗл пулма тӳр килмен. Сӗрме купӑс вӑл ведь пирӗн чӑвашсен ӗмӗртен пулнӑ япала. Ача ҫуралсассӑн, ача тепри ҫул чухне сӗрме купӑссемпе вылянӑ, купӑссемпе вылянӑ. Туйра сӗрме купӑсси пытарнӑ чухне каллех сӗрме купӑссемпе вылянӑ. Вӑл юнра пуль. Сӗрме купӑсҫӑ ашшӗ ҫуралса ӳснӗ тӑрӑха пӗр кунлӑх анчах килнӗ. Ҫапах концертчен Айхи проспектне ҫитсе ӗлкӗрнӗ. Шупашкарта Алексейӗн тӑванӗсем те пурӑнаҫҫӗ. Ашшӗпе пӗртӑван икӗ аппӑшӗ Ева Листина ҫыравҫӑпа Луиза Юманка тата кӗҫӗн йӑмӑкӗ Анна Айхи. Вӑл концерт курма та килнӗ. Алексей пиччепе ман анне интернетра калаҫать. Вӑл килсен Шупашкара эпир пӗрле тӗл пулатпӑр. Пирӗн ӳкерчӗксем, фотоӳкерчӗксем те пур. Эпир пӗр-пӗрне питӗ юрататпӑр. Паллах, нумай вырӑс тата француз фильмӗсене кӗвӗпе илемлетнӗ, тӗрлӗ кинофестивальсенче чыса тивӗҫнӗ Алексей Айхи композитор, виртуоз сӗрме купӑсҫӑ хӑй чӑваш ывӑлӗ иккенне туйса пурӑнни пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа ӑна Чӑваш Республикин хисеплӗ ятне парсах хамӑрлатма сӗнекен куракансем те пур. Хуть те кӑҫта кайсассӑн та Алексей Айхи чӑваш иккине пӗлтерчӗҫ. Унра чӑваш юнӗ чупнине пӗлтерчӗҫ. Ҫавна тӑвас тесессӗн пирӗн Алексей Айхине хисеплӗ ят памалла, паян ырран памалла. Пӗлчӗр. Алексей малашне Шупашкара час-часрах килсе ҫӳреме сӑмах пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.